Father, in the name of Jesus, we thank you, O God. Ri ri kha vha hule riṋe ri ṱukufhale. Kha vha ambe na mbilu dzashu, kha vha ambe na mimuya yashu, kha vha ambe na zwiimo zwine ra tshila ri khazwo. Mudzimu wanga, ro ḓa ro fhambana, ri tshi bva ho fhambananaho. Ro fulufhela vhone vhe vhoṱhe ngauri vha mukhethwa, a huna ane a nga vhone. Mudzimu wanga, ri khou vha livhuwa nga tshifhinga hetshi, ngauri ipfi ḽavho ḽi fhira banga na u ṱuṱulwa dubo dzoṱhe. Ndi ḽone ḽi ḽoṱhe ḽi konaho u fhiruludza, ḽa dzhena kha ṅongo, ḽa dzhena muyani, ḽa dzhena hoṱhe hu sa dzhenwi nga muthu. Ndi zwine ngazwo ri ḓa phanḓa tshifhaṱuwo tshavho ri tshi ri, Murena, vhone vha mukhethwa. Ri a vha livhuwa ri tshi vha khoḓa ngauri a huna ane a nga vhone. Mudzimu vha ḽiṱaḓulu ṱaḓulu, ri khou rabela ri tshi ri nga vha dzhie ndanga nga dzina ḽa maanḓa Murena Yesu Kristo, ri khou vha livhuwa. Amen. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Ndi khou vha resha vhoṱhe dzinani ḽa Yesu Kristo. Amen. Ndi khou resha vharangaphanḓa vha tshivhidzo hetshi, baba na vhomme na vhafunzi vhoṱhe dzinani ḽa Yesu Kristo. Haleluya. Ndi khou resha vhokhotsi vhoṱhe na vhomme vhoṱhe dzinani ḽa Yesu Kristo. Amen. Resha vhaswa vhoṱhe na Sunday school na vhoṱhe vhe vha ḓa u ri dalela dzinani ḽa Yesu Kristo. Haleluya. Ndi khou pfa ndi tshi livhuwa Mudzimu vhe vha ri ṋea vho tshifhinga hetshi, vhe nga vhurangaphanḓa ha tshivhidzo hetshi vha mpfulufhela vho ri ṋamusi ri ḓo vha ri tshi khou amba ipfi ḽa Mudzimu, ri ḓo kovhekana ipfi ḽa Mudzimu. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Ndi tshi livhuwa na Mudzimu vhe vha zwi konisa uri nga ḓuvha heḽi ri vhe ro tou rali. A ho ngo khakhea tshithu, ndi ḽone ḓuvha ḽine Mudzimu vho ḽi ita uri nga ḓuvha heḽi ri ḓo vha ro tou rali nga tshenetshi tshifhinga. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Ndo vha ndi tshi khou tama uri a vha ḓirele zwanḓa ri sa athu bvela phanḓa. Ndi khou tama uri ndi sa thu o vhala ipfi hafha, khotsi ashu vha ri itele thabelo. Ariko, Baba wa ḽiṱaḓulu, dzinani nga maanḓa ḽa Murena wa Yesu Kristo, Jehova Murena Mudzimu a tshilaho, ri a vha livhuwa. Khe matsheloni avhuḓi nga Yesu Kristo nga Nazareta, musi ri fhethu fhano ro kuvhangana sa vhana vhao fhethu fhano thembeleni yavho, hune ipfi ḽavho, Murena Khotsi wa maanḓa oṱhe, tshiphiri tshavho tsha ambiwa hone. Baba, dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena wa Yesu Kristo, Murena Khotsi wa maanḓa oṱhe, ri bva matungo mashangoni a sa fani. Baba wa ḽiṱaḓulu, ro ḓa nga dzimbilu dzi sa fanani, Murena Khotsi wa maanḓa oṱhe, ro ḓa na kha dzinyimele dzo fhambana fhambanaho, Murena Khotsi wa maanḓa oṱhe, ro ḓa ra dzhena nga muṋango hoyu une, Murena Khotsi Mudzimu wa ḽiṱaḓulu, ra wana phindulo dzashu dzoṱhe dzo ri fanela uri Jehova ri ḓo fhindulwa fhethu fhano, ri ḓo ruliwa fhethu fhano, ri ḓo fhodzwa fhethu fhano nga Yesu Kristo wa Nazareta, Jehova Mudzimu wa ḽiṱaḓulu ṱaḓulu, ngauri ro zwi pfa muḓinḓa wa Mudzimu Salomo a tshi zwi amba uri vhoṱhe vha no ḓo ḓa, Murena Khotsi wa maanḓa oṱhe, vha na nyimele ifhio na ifhio, Murena Khotsi wa maanḓa oṱhe, vha ḓo u vhidzelela musi vha fhethu fhano, wa vha pfa u ḓe ṱaḓulu. Murena Khotsi wa maanḓa oṱhe, nṋe ngo rabela na nga matsheloni hanoni, Jehova washu, riṋe ro ḓa dzinani ḽa Yesu ri tshi ri Mudzimu wa ḽiṱaḓulu kha vha ambe na riṋe ri vhana vhavho nga Yesu Kristo wa Nazareta, ngauri na nga matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi wo vhea tshiphiri, wo vhea fhungo mbiluni muyani wa muḓinḓa wau ḽine nda ḓo tenda uri Jehova vhone vha na ndavha na riṋe, vha khou ḓi amba na riṋe roṱhe nga muthihi nga muthihi. Jehova Mudzimu wa ḽiṱaḓulu, vha ri ṋea dziphindulo dzashu, vha ri hula, vha ri awedza, vha ri tandululela dzi-problem nga Yesu Kristo wa Nazareta. Jehova Mudzimu wa ḽiṱaḓulu, ndi ngazwo na nga matsheloni hanoni ri tshi dzhia muḓinḓa tshiimoni tsha Kristo, ra tou mu gwadamedza malofhani a Yesu, ra ri Kristo Mudzimu wa ḽiṱaḓulu ṱaḓulu, ra dovha ra nanga mmembe dza mulomo wawe nga sime uri hu tou vha mulilo u ngaho ame oṱhe, a bule oṱhe tshiphiri a sa shavhi tshithu nga Yesu Kristo wa Nazareta. Jehova Mudzimu a tshilaho, ri khou tenda ipfi ḽavho ḽi na maanḓa. Murena Mudzimu wa ṱaḓulu, ngauri vho fa thanda ya tshifhambano vha tshi itela uri riṋe ri vhe na vhutshilo, ri pfume. Dzinani ḽa Yesu Kristo kha vha ambe na riṋe ri vhana vhavho. Murena Mudzimu wa ḽiṱaḓulu, ri tshi balangana ri tshi bva nga muṋango hoyu ri sa fani na musi ri tshi bva nga Yesu Kristo wa Nazareta. Jehova Mudzimu a tshilaho, ri a vha livhuwa. Amen. Amen. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Ndi khou tama uri ri vule buguni ya Mateo ndima ndi ya 12, chapter number 70. Ri ḓo vhala u bva kha verse 14 u swika kha verse number 21. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Amen. Mateo 17 verse number 14 to verse number 21. I vhalea nga u rali. Vha tshi vhuyelela vhathuni ha ḓa muṅwe muthu a gwadama phanḓa hawe a ri, Murena, khathutshela murwa wanga, u ṱangana ṱhoho nga ṅwedzi, o fara tsha u kona. Ndi kanzhi a tshi wela muliloni, ndi kanzhi a tshi wela maḓini. Ndo vha ndo mu ḓisa ha vhafunziwa vhau, vhone vho kundwa u mu fhodza. Yesu a fhindula a ri, Yawee, lushaka lu sa tendiho lu sa ḓivhalei, ndi ḓo dzula na inwi u swika lini? Ndi ḓo konḓelela zwiito zwaṋu u swika lini? Mu ḓiseni fhano ha nṋe. Huno Yesu a kaidza muya muvhi wa bva khae, mutukana a fhola nga tshenetsho tshikhathi. Vhafunziwa vha sendela ha Yesu vha amba nae vhe vhoṱhe vha ri, Tsho kundisaho riṋe u pandela muya uyo ndi mini? Ene a vha vhudza a ri, No kundiswa nga u vha na lutendo luṱuku, ngauri ndi amba mafhungo-ngoho ndi tshi ri, Arali ni na lutendo lu ngaho thoro ya luṋonya, ni nga amba na thavha iyi na ri, Ṱuwa afha u sendele fhaḽa, ya ṱuwa, na kona zwo, na kona zwoṱhe. Hone ulwu lushaka lwa mimuya mivhi a lu pfi, arali hu si nga u rabela na nga u ḓidzima. Vho faraho bulupeni kha vha ṅwale Estere ndima ndi ya vhuraru verse 8 and verse number 9. Vha ṅwale na Estere 4 verse 11 to 17. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Amen. Estere number 5 vha ṅwale 1 and 2. Ndi khou ṱoḓa u amba nga ṱhoho ine ya ri ndi mufuda-ḓe wa muya hoyu. Haya mafhungo ndi khou pfa muya wo rumeledza uri ri to ṱumetshedza kha zwo ambiwaho vhege yo fhelaho. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Mara ri khou ṱumetshedza nga ṱhoho ine ya ri ndi mufuda-ḓe wa muya hoyu. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Hafha he ra vhala hone ri khou pfa ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi ri dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Vhathu vha vhuyelela vha tshi vhuyela vhathuni ndi Petro na Yohane na Yesu vha tshi vhuyelela vhathu zwi amba uri havha vhathu vho vha vha siho hu na vhathu vhanzhi. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Vha i vhala nṱha hafhaḽa vha ḓo zwi vhona zwori vho vha vha ngafhi. Havhanoni vhathu Yesu Kristo o vha sumbedza o shanduka phanḓa havho havhanoni vhavhili. A tshi khou shanduka phanḓa havho vha sumbedza uri Hezwi ri tshi fa, ri tshi vuwa, ri ḓo vha ri kha tshivhili hetshi. Ni nga si kone u ḽa Muvhuso wa Mudzimu ni kha ḓi vha kha tshivhili tsha ṋama. Ndi tshivhili hetshi tshine na ḓo kona u ṱangana na Vho-Elia na Vho-Mushe. Ngauri Petro o ri, Ri fhano, ndi havhuḓi, ngavhe ri tshi fhaṱa thumba tharu. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Vha tshi bva hafho Bivhili i ri, vha tshi vhuyelela vhathuni. Yesu Kristo a na vhafunziwa vhawe vha khou ḓa vhathuni zwino. Vha ri vha vhathuni, Bivhili ya Mudzimu i ri, Ha vha hu na muṅwe munna we a vha na muholo. murwa wawe mutukana wawe we a vha a tshi khou lwala. Hu pfi hounoni mutukana o vha a tshi khou lwala vhulwadze ha u wa vha tshi vhala dziṅwe Bivhili kana vhulwadze ha tshifakhole. Zwi amba uri hounoni mutukana ho vha na tshifhinga tshine musi hoyu muya wo dzhena a fa. Eh? Hezwi a fa hu tshi fhela tshifhinganyana a dovha hafhu a vuwa. Hounoni mutukana hezwi hu songo dzhena hounoni muya, hoyu muya u songo ḓa khae, o vha a muṱhangana wavhuḓi. A muṱhangane vha kona u mu ruma shophoni a rumea a vhuya. A muṱhangana o vha a tshi kona u ita zwithu zwinzhi zwe vhabebi vhawe vha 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 tshi mu vhudza uri a ite zwone, vha tshi mu humbela a ite zwone. Na zwiṅwe-vho arali a tshi ṱavha maluvha o vha a tshi ṱavha maluvha. Fhedzi hezwi muya hoyu wa mufuda hoyu u tshi swika, wo vha u tshi mu ladza fhasi. Hounoni muya wo vha u tshi ita uri a fe lwa khole. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Hounoni mutukana hu pfi havhanoni mukalaha vha khou vhaiswa ngauri hounoni mutukana a tshi wa kana a tshi bva bulo o vha a tshi oma. Zwe zwa vha dinesa ndi zwa uri o vha u tshi ita u tshi mu posa muliloni. Hoyu muya wa mufuda hoyu wo vha u tshi vhonelewa ngauri wo vha u tshi lindela hezwi a tshi vha tsini na mulilo. Hezwi a tshi tou vha tsini na mulilo, u tou nga mulilo wo ritha mufuda wa muya hoyu, mutukana u ḓo khou wela muliloni. Ei, u nga ri mukala ndi khou vha vhona vha khou zwi vhona uri avhe ṅwananga u ḓo fa zwino nga mulilo. Vha tshi kha ḓi ri kani kani arali hu na maḓi A muya wouḽa wa mufuda houḽa ndi mu- ndi khou amba nga muya wa mini wa tshifa khole wa mu dzhia wa mu posa maḓini. Ei, zwi dina mukalaha hezwi zwithu hezwi zwi tshi vha dina ka khou wana Yesu Kristo ngauri o no vhuyelela vhathuni. Hezwi vha tshi wana Yesu Kristo a na havhanoni vhanna, Yesu Kristo a amba zwe a amba nga murahu musi vho ṱalutshedza. Mara ndi khou takalela mafhungo haya ane a ri lushaka lwa muya holu kana mufuda wa muya holu a u bvi arali hu si nga thabelo na nga u ḓidzima. Mashaka anga, khonani dzanga, ri na mimuya, ri na mifuda ya mimuya ine i hana u bva kana u ri ṱutshela nga nṱhani ha uri a ri rabeli, a ri ḓidzimi. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Ndi tshi khou amba ano mafhungo ndi khou ri kha vha ṱole uri ndi mufuda-ḓe hoyu une wa vha dalela. Ngori honoyu muya a u ḓi tshifhinga tshoṱhe, hu tou vha na tshifhinga tshine wa ḓa. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Kha vha ri ndi vha fhe iṅwe tsumbo. Muthu wa mbava ḓuvha ḽine vha mu wana a khou tswa a si ḓuvha ḽine a vha o thoma vhuvhava. U khou tswa ngauri khae hu na vhuvhava, u khou tswiswa nga vhuvhava. Mufuda hoyu wa muya hoyu eh, u tea u bva. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Kha vha rwele Mudzimu wavho zwanḓa. Wo vha u muya wa u ḓilaṱa fhasi. Ndi muya une hezwi wo dzhena khae u mu vala, wa mu vala na kha tshidikadika, muya wa a oma. Iṅwe Bivhili i ri a bva bulo, a bvisa bulo nga mulomo. Ndi muya une hezwi wo dzhena khae wo mutukana u ya luza maanḓa, u ya luza control, ha tsha vha na ndango, ha tsha kona u ḓilanga. Vhane vho no vha tsini na vhathu vho raloho vha ḓo zwi humbula. Ende u mu posa fhasi, wa mu posa muliloni, wa mu posa na maḓini. Muya hoyu wo vha u sa ḓi nga tshifhinga tshiṅwe na tshiṅwe. Muya hoyu wo vha u tshi ḓa nga tshiṅwe tsha zwifhinga. Zwi amba zwa uri hounoni muya na musi nga tshifhinga tshe wa vha u sa vhonali u sa bveli khagala, wo vha u hone kha hounoni mutukana, mara wo vha u sa mu itisi uri a ite zwine a zwi ita musi u tshi thoma u ḓivhonadza. musidzana wavhuḓi vhuḓi a tshi khou tshimbila tshiṱaraṱani o vhea tshikete kana o ambara rokho iṅwe ino guma hafhanoni ha ḓiitisi ndi mufuda wa muya une wa ḓa kha musikana wonoyo. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Hezwi hone musidzana a tshi bva tsha ḓoroboni vha ḓo mu wana o naka o ambara zwavhuḓi, mara hezwi tshifhinga tshi tshi swika kha tshikovhelelo u bva o ambara rokho yawe i no guma hafhanoni nṱha. Ha ḓiitisi u na mufuda wa muya une wa ḓa nga tshenetsho tshifhinga. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Ndi khou pfa Mudzimu vha khou ṱanzwa tshivhidzo hafhano kha mifuda ya mimuya ine ya ri dalela. Ndi zwine ngazwo nda ri ndi mufuda-ḓe hoyu. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. A thi khou ri vhone vha na swili, mara ndi khou amba nga mufuda wa muya wa swili une hezwi tsho swika tshifhinga muya hoyu u dzhena khavho wa vha vhilinganya vha sokou vha na swili ḽo a vha ḓivhi uri vha zwi itisa hani. Vha na miṅwaha minzhi muya hoyu u khavho. Ndi zwine ngazwo Yesu Kristo a amba zwauri musi vhafunziwa vho no mu vhudzisa uri ndi ngani ro balelwa u bvisa muya hoyu. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Yesu Kristo a vha vhudza nga lutendo luṱuku, mara a tshi fhedza a ri holu lushaka lwa mimuya heyi a lu pfi arali hu si nga u ḓidzima na nga thabelo. Zwi amba uri hu na mufuda wa muya wa swili une miṅwaha minzhi ndi nawo ndi tshi khou ḓi rabela, ndi tshi ḓa kerekeni, ndi tshi ita zwithu zwoṱhe, mara hounoni muya a u tendi u bva. Mufuda wa muya hoyu u khou ṱoḓa u ḓidzima na thabelo. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Hape ri nga kona u rabela tshifhinga tshiṅwe ri tshi balelwa u ḓidzima, ende hezwi vhone vha tshi ḓidzima vha ḓidzima kha zwithu zwinzhi. Hu na vhathu vhane ra nga ri khou ḓidzima hafho, founu yawe i ḓo dzula i kha TikTok o ḓidzima, zwi amba uri o ḓidzima zwiḽiwa. A hu swiki vho tshifhinga tshine a kona u ḓidzima vho founu yawe, a hu swiki vho tshifhinga tshine a kona u ḓidzima vho TV yawe, a hu swiki vho tshifhinga tshine a kona u ḓidzima vho tshimbila tshimbila, a vha na tshifhinga na Mudzimu wawe. Yesu Kristo u pandela muya ngauri ha ngo thoma u ḓidzima nga ḓuvha ḽe muya wa bvelela ngawo wa vhonala. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Zwi amba uri ri tea u dzula ri tshi ita mini? Ri tshi rabela, ri tshi ḓidzima u itela mufuda wa muya hoyu. Ḓuvha ḽine wa vhonala ndi zwine ngazwo vha ḓo vhona muya hoyu zwi tenda u bva ngauri ro rabela ra ḓidzima. Ndi mufuda-ḓe wa muya hoyu? Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Hey, ri khou diniwa nga mifuda minzhi ya mimuya. Mulalo vhana vha Mudzimu. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Kha vha ri ndi vhale bugu ya Mateo ndima ndi ya 14 chapter number 14 verse number 23 i ri ene o onesana na mavhuthu a gonya thavha e eṱhe a tshi yo rabela, ḽa kovhela e henefho e eṱhe. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Yesu Kristo u khou onesana na mavhuthu. Bivhili i ri a gonya thavha a tshi yo rabela, a rabela e eṱhe. Vhone vha khou ṱoḓa u rabela na vhathu vhanzhi vha tshi khou balelwa u ḓiwanela tshifhinga tsha u rabela. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. A vha vhale na Luka 16 verse number 12. Khou ṱoḓa vha sumbedza uri ndi ngani Yesu Kristo o rabelela muya houḽa wa tenda u bva. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Luka 6 verse number 12 i ri ḽiṅwe ḓuvha a bva a gonya kha thavha a yo rabela, a tshesa vhusiku hoṱhe a tshi rabela Mudzimu. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Bivhili i ri a tshesa ḓuvha vhusiku hoṱhe a tshi rabela Mudzimu. Vha nga si takuwe vha ya thavhani. fhedza ḓuvha ḽoṱhe na vhusiku hoṱhe vha songo ḓidzima. Ngauri mufuda hoyu wa muya a u bvi arali hu si nga thabelo na u ḓidzima. A vha koni u ita thabelo i yoṱhe vha sa ḓidzime vha kona u pandela muya hoyu. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Vha na muya u no nga wa mutukana uḽa wa tshifakhole, muya hoyu u ya ḓa, ha vha tshi tou dzula nyana wa dovha wa ṱuwa. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Hoyu mutukana uya u nga u khou fa a dovha a tshila futhi. Nahone musidzana u ya dzhena hezwi a tshi vhuya o nṋe tshi ḽa thoma uri hezwi ndi tshi thoma u vhuya kha nṋe muṋe sa mutukana houḽani we a vha o xela. Bivhili i ri hezwi a tshi thoma u vhuya kha ene muṋe a thoma u zwi humbula uri zwine nda khou ita kana zwe nda ita a si zwavhuḓi, ndi khwine ndi tshi vhuyela gai hayani. Ndi ri mufuda hoyu wa muya hoyu u khou ṱoḓa Yesu. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Kha vha ḓo ri mufuda hoyu wa muya hoyu u khou ṱoḓa Yesu, u khou ṱoḓa Yesu. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Hu na mufuda wa muya une wa hana u bva kha muthu. Ndi zwine ngazwo ndo fanyisa ngauri hezwi vhone vha tshi vha na swili kana vha tshi dzula vho kwata kana vha tshi sokou kwata-kwata kana vha tshi ṅala-ṅala, vha na mufuda wa muya une wa wa konḓa u bva kha vhone. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Habe muthu wa u ṅala hu tou vha na tshifhinga ende hu tou nga Sathane u na mireo, u tou ḓivha zwa uri Nda tou ri, nda tou ḓisa nyana hoko, u ḓo ṅala. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Vhaṅwe vha ṅala, vha ṅala, vha ṅala, vha ṅala na zwiḽiwa. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Zwine nṋe ndi dzula ndi khou amba, nṋe nda ṅala thi naho mufuda wa u ṅala u hone kha nṋe mara ndi khou rabela. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Ndi tshi ṅala a thi ṅale zwiḽiwa vhathu vha hashu. Ndi nṋe ndi a ḽa. Na musi ndo ndo kwata muya uyu wa tshi ita u tshi ḓa. Zwino kha nṋe u tshi tshi ḓa. Ei, ndo ro vhala bugu ine ri Murena kha vha nthuse. Murena ndi bva kha vhone muya wa u ṅala kha u ṱuwa, muya wa u kwata kha u ṱuwa, muya wa swili kha u ṱuwa, muya wa tshikhuna kha u ṱuwa. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Mara zwi khou ṱoḓa ri tshi rabela ra ḓidzima. Hezwi vha tshi ḓidzima, vha ḓidzima zwithu zwine vhone vho zwi ḓowela zwavhuḓi, zwine vha zwi ita tshifhinga tshoṱhe zwa vha ḓifhela, zwa vha takadza. Ndi hone zwine, ndi hone hu tshi pfi vhone vho ḓidzima. Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Hezwi vha tshi vhala bugu ye nda i vha ye nda i amba ya Estere, hu pfi Hamani o vha o ḓala muya wa u vhulaha. Zwi amba uri o vha a na mufuda wa muya wa u vhulaya kha vhutshilo hawe. Ende Hamani o vha a tshi ṱoḓa u vhulaya tshitshavha tshoṱhe, Vhaisiraele vhoṱhe. Habe muthu a na muya wa u vhulaya ha ṱoḓi u ḓivhulaya ngauri u fa hu tou nga hu ya vhavha. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. O vha a tshi khou ṱoḓa u vhulaya Vhaisiraele vhoṱhe. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Hu pfi Marodokai a kherukanya zwiambaro zwawe. A ri hezwi o no zwi kherukanya a ḓiḓodza milora. A ri hezwi o no ḓiḓodza milora a ya a ya tsini na muṱa wa khosi Asiverosi ngauri ho vha hu na mulayo wa uri a hu dzheniwi muṱani wa khosi wo ambara zwiambaro zwa madzangano. Mara u ambara zwiambaro zwa madzanganda kha Marodokai zwo vha zwi tshi khou amba uri arali nda nga rabela nda ḓiṱukufhadza, vha khou mu vhona munna ane ndi munna wavhuḓi, u ambara dzisutu nga zwifhinga, u ya ṱamba, arali hu na dziphefumi dza special a ḓifafadzela, mara ḓuvha ḽi tshi swika ḽiṅwe musi zwo mu ṱungufhadza, hu na muya wa mufuda wa u vhulaya. A ri, Hounoni muya ndi nga si tende vhathu vhanga vha tshi fa ndi songo rabela. Bivhili i ri, A ḓiambadza madzanganda, a ḓishela milora. Hezwi o ḓishela milora, zwo vha zwi tshi khou amba u ḓiṱukufhadza phanḓa ha Mudzimu, a tshi khou ri, Iwe Mudzimu, vha nga si nkhathutshele naa? Vha nga si ḓise nḓila ya u thivhela lufu ulu naa? tou ralo ri tea u zwi ḓivha zwa uri ho vha hu na Estere. Estere ane a bva haningei ha Marodokai. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Estere o vha o no swika vhuhosini, ri ri o vha a muṱanuni. Dzina ḽa a khwine, dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Mafhungo a swika kha Estere. Hezwi a tshi swika kha Estere, u nga ri ndi khou zwi vhona Mudzimu vha tshi khou ita uri vhone vha vhe kha vhuimo vhune hezwi vha khaho vha ḓo kona u lamulela lushaka. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. U nga ri ndi khou vhona vhone Mudzimu wa vha khou a khou vha bvisa kha phoindi iṅwe a tshi vha dzhenisa kha tshiṅwe tshipiḓa tsha u kona u lamulela lushaka lwa havho, tsha u kona u lamulela vhana vhavho, tsha u kona u lamulela tshivhidzo. Ngauri Estere nga hetsho tshifhinga o vha a Muyuda, mara Mudzimu vhane vha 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 makoleni, Muya Mukhethwa Yesu Kristo, vha mu dzhia vha mu vhea vhuhosini, vha tshi zwi ḓivha zwa uri ḓuvha ḽiṅwe ḽi ḓo swika ha vha na vhathu vha na mufuda wa muya wa u vhulaha. Ndi ḓo shumisa honoho. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Estere a ita zwe a ita, a rumela vhathu hangei kha Maradokai, a rumela na zwiambaro hezwiḽa zwithu Maradokai a hana. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Hezwi Maradokai a tshi hana a amba mafhungo a uri iwe o vha a khou vhudza Estere, a vhudza Estere a ri iwe Estere, arali ra nga wana thuso kha vhaṅwe vhathu a zwi ambi uri iwe u ḓo phonyoka lufu. Zwi to amba fhedzi uri u ḓo fa ro ponyiswa, riṋe ro ponyiswa nga muṅwe munna. Kha vha pfe zwine muṱanuni a ita. Mashaka anga vha tea u rabela vha ḓidzima ngauri ndi yeneyi nḓila i yoṱhe ine ya nga pandela mufuda hoyu wa lushaka holu. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Hu pfi Estere Maradokai, Estere u tonga o kwamiwa nga nga maipfi e Maradokai a amba uri khamusi ngauri iwe mufumakadzi or musadzi wo vhewa hanefho u itelwa tshifhinga tshenetshi. Vhone vha ḓo vhewa zwi tshi khou itelwa tshifhinga tshenetshi, vhone vha ḓo bvelela zwi tshi khou itelwa tshifhinga tshenetshi. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Vha ḓo lamulela lushaka lwavho nga tshifhinga tshenetshi. Pfi Estere sa muṱanuni, vhane vha ḓivha nyimelo ya musanda vha ya zwi ḓivha, muṱanuni ha sokou tshimbila eṱhe. Hezwi a muṱanuni hu vha na vhathu vhane vha mu shumela, hu vha na vhathu vhane vha tshimbila nae. A rumela a rumela ipfi kha Maradokai na kha vhana vha Isiraele uri, Ḓidzimeni ni tshi ḓidzimela-vho na nṋe, ngauri ha khosi a hu sokou swikiwa. Hezwi ndi lu, muthu ha swiki luta, ha dzheni lutambeli lwa khosi a songo tendelwa. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Arali a sa vhulawa lutambeli, khosi i ḓo vha yo bvisa lubaḓa lwa musuku lwa muṋanga a kona u tshila. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Ndi khou vhona Mudzimu vha tshi khou bvisa lubaḓa lwa musuku lu tshi khou ṋanga vhutshilo havho uri vhone vha kone u tshila. Estere a vhudza vhathu uri ndi khou humbela uri ni nthabele ni yo ḓidzima ngauri nṋe Estere ndi na ṅwedzi woṱhe ndi sa dzheni na hangei ndi sa sendeli hangei khosi i sa thu mmbidza. Zwino ndi khou dzhia risk heyi mara risk ya uri ndi swike lutambeni a thi i dzhii nga ndoṱhe. Nṋe na vhane vha vha tsini hanga ri ḓo rabela. Na vheiwe rabelani ni ḓidzime lwa maḓuvha mararu. Na nṋe muṱanuni wa khosi ndi ḓo ita zwenezwo. Nda dzula ndi tshi rabela maḓuvha mararu ndo ḓidzima ndi sa ḽi ndi sa nwi. Ro dzula hanefho hune ra khou dzula hone ngauri ro zwi pfa, ri a zwi ḓivha uri mufuda hoyu wa lushaka lwa u vhulaya a u bvi. Arali ri songo ḓidzima, arali ri sa rabeli, dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Ndi khou shavha u amba uri vha vhudzisa uri ṱokoloshi vhone vha i ḓivha na. Ri to i pfa thi. Mara ṱokoloshi u tonga ndi muya. Ende muya wonu u ya ḓa nga tshifhinga. And hezwi ṱokoloshi a tshi ḓa, arali a ḓa kha nṋe, U vha a sa khou ḓela u ntakadza. Hounoni muṋe u vha a khou ḓela uri zwanga zwoṱhe zwi tshinyale. Hounoni muṋe u vha a khou ḓela zwoṱhe uri hu songo vha na tshi no luga, ngauri dzina ḽawe ndi Ṱokolosi. Ndi mufuda hoyu wa muya wa Ṱokolosi. Zwi khou ṱoḓa Yesu, zwi khou ṱoḓa thabelo na u ḓidzima uri muya hoyu u bve. U ṱutshele kule. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rindwe. Ndi a zwi ḓivha zwi uri a rathu mu vhona Ṱokolosi, mara vhana vhashu vha ya tswenyiwa, vha ya diniwa. Na nṋe muya hoyu wo no vhuya wa nndina. Ndi ngazwo ndi tshi u ḓivha, ndi tshi ḓivha na zwo zwi a konḓa uri u bve. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rindwe. Vha ḓo vhona ṅwana wavho a khou balelwa u wana mushumo, vha vhona ṅwana wavho a khou balelwa u maliwa, vha vhona ṅwana wavho a khou balelwa u vha na ṅwana, vha vhona ṅwana wavho a tshi khou balelwa u bvelela, vha vhona ṅwana wavho u tshi khou ita zwithu zwinzhi zwine a vha zwi pfesesi nga muya hoyu. Ende mufuda wa muya hoyu a u ṱoḓi vha tshi khou rabela nga ḓuvha ḽine vha vha khou zwi vhona zwa tsho dzhena. Vha tea u dzula vha tshi rabela, vha dzula vha tshi ḓidzima u itela ḓuvha heḽi Mudzimu vha khou vha vhea kha position. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rende. Iṅwe bugu ya Dzikoronika i ri, Vheiwe a si vheiwe ine na khou yo ulwa, mara hu na zwithu zwine na tea u zwi ita. Ni ḓivhea kha vhuimo havhuḓi na dzhia dzi phozishini dza vheiwe. U nga ri ndi khou vha vhona vha tshi khou luvha Mudzimu vho ima kha phozishini dza vha tshi khou ṱoḓa u vhona ndamulelo i bvaho ha Mudzimu. Dzina ḽa Mudzimu nga a ri tsha vheiwe ndi u tou ima in the position ni vhone nṋe ndi tshi ni lamulela. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi ri ndi ndi ri mufuda hoyu u khou ṱoḓa thabelo na u ḓidzima. Arali kha vha ri ndi vha vhudze zwiṅwe zwithu, vhafunziwa vha Murena Yesu Kristo ndi ngazwo vhaṅwe vha vha vhudzisa uri why vhafunziwa vha vha sa ḓi vha sa ḓidzima a ri "Ah, vha nga ḓidzima hani ndi tshi kha ḓi vha hone na nga tshetsho tshifhinga o o vha a kha ḓi vha hone ndi ngazwo vho balelwa ngori vho vha songo ḓivhea kha position uri hu tshi bvelela muya hoyu ri ḓo kona u pandela. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi ri ndi. Habe muya hoyu nṋe a thi u funi. Mufuda wa muya hoyu wo vhifha. Vha wana ṅwana muṱuku, mutukana, musidzana, mukalaha, mukegulu o dzhenwa nga muya wa u tou ḓivhofha nga thambo. Ndi muya ndi ri mufuda hoyu wa muya. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi ri ndi. Haleluya. Ndi mufuda wa muya hoyu une wa ita uri ri dzule ri tshi vha na dzitsatsaladzo. Ndi mufuda wa muya hoyu une wa ita uri ri sa vhe vha dzuliseaho. Ndi mufuda wa muya hoyu une wa ita uri ri vhe vhathu vha sa bveliho phanḓa. Ndi mufuda wa muya hezwi hu na zwiṅwe zwithu zwine hezwi vha vhutshiloni hepfi muthu u khou wana dzi soft skill kha vha vhona ya zwikoloni ndi uri dzi soft skill ndi zwezwi zwo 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 uri hoyu muthu u na listening skill u na u a kona u amba zwavhuḓi dzina ḽa mudzimu nga ḽi ri ndi ha vha na zwikili zwine a zwi soft muthu u tea u kona u tou fhaṱa u tea u kona u dzhia ṱhirofolo a fhaṱa ndi uri ndi mishumo ine ya vha hard nṋe ṋamusi ndi khou ri ngauri vhege vhege dzo fhelaho ro vha ri khou amba nga dzi hard skills Zwa ṋamusi ndi zwa dzi soft skills. Haleluya. Kha vha tori ndi dzi soft skills. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Ndi mifuda ya mimuya ine hezwi i kha riṋe a vha koni u i vhona. Ni tshi khou tshimbila so a vha koni u zwi vhona uri mbevhana u ya ṅwala, mbevhana u na swili, mbevhana hafi. A vha koni u zwi vhona. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi ri mini? Ngauri ndi muya une wa ita u tshi bvelela, ende ndi muya une wa konḓa u vha itela phungo. Ngori nda vhulaya phungo i ḓo ya. Nda tshimbila sa mutukana houḽani ano maḓuvha eh, vhatukana ri na marukhu maṅwe a uri hezwi ndo vhu ambara ndo ambara ndi ṱoḓa uri houḽa nga ngomu u vhe hone vhu no vhonala ho ita ho ita gungwa nga hafha mara ndi khou tshimbila hoku hanga nnḓa vhunga hafhanoni fhasi ndi mimuya ndi dzi soft dzikili ndi mimuya ya soft ine hezwi vha tshi vhona i tshi bvela nnḓa vha zwi ḓivhe zwa uri yo thoma nga ngomu zwoṱhe zwine ra zwi vhona nga nnḓa zwi vha zwo thoma nga ngomu zwino mimuya heyi mifuda ya muya heyi i ṱoḓa thabelo na u ḓidzima i khou ṱoḓa vhathu vhane vha ḓo ri ndi ḓo rabela nda ḓidzima ndi ḓo rabela nga matsheloni nda rabela nga masiari ḽi tshi kovhela nda rabela nda rabela zwi songo ta nda rabela hu si na thaidzo ngauri vhathu ro ḓowela u rabela ri na dzi thaidzo mufuda hoyu khotsi anga vho ngwana mufuda hoyu a si wavhuḓi mudzimu kha vha ri thuse ri tshi khou bva kha mufuda hoyu dzina ḽa mudzimu nga ḽi ri yesu hu na tshifhinga tsha ngauri o vha a tshi dzula a tshi rabela a tshi ḓidzima ha ri hu tshi vuwa ḓumbu ḽa tou vuwa a hone maḓumbu a tou vuwa vha hone khotsi anga mme anga khaladzi anga murathu wanga mashaka anga a tou vuwa vhone vha hone maḓumbu mara a khou ṱoḓa vhone vha tshi rabela vha ḓidzima ngauri mufuda hoyu wa maḓumbu u khou ṱoḓa a u pfi arali vha sa rabeli vha sa ḓidzimi a u pfi ndi khou pfesesa uri yesu kristo vha khou vha vhudza nga lutendo u nga ri yesu kristo a zwi vhona zwori havhanoni vha na lutendo ndi khou lupfa mara ndi tshithu tshithihi tshine tsha ita uri tshe tsha ita uri vha sa kone u pandela muya hoyu ndi nga nṱhani uri a vha rabeli kana vha tshi rabela a vha ḓidzimi dzina ḽa mudzimu nga ḽi ri ndi hezwi muthu o ḓidzima iṅwe bugu i ri Draw near to God and God will draw near to you. Kha vha sendele tsini na Mudzimu. Mudzimu a kona u sendela tsini navho. Vha tshi sendela tsini na Mudzimu, a vha tshimbili nga milenzhe. Vha ri ndi sendela tsini navho Murena, vha tshi kona u tshimbila. Vha sendela nga thabelo, vha sendela nga u ḓidzima, nga u ḓiṱukufhadza. Vha ri Murena ndi sendela kha vhone. Ngauri ḽiṅwe ḓuvha ndi a zwi ḓivha uri mufuda wa muya hoyu muya wa u zwima u ḓo bvelela ende ndi ṱoḓa muya u tshi bvelela u sa nyite tshithu u sa shume kha nṋe dzina ḽa mudzimu nga ḽi ri ndi vha sendela kha mudzimu nga thabelo na nga u ḓidzima because u rabela ri a rabela ende hu na thabelo nnzhi thi vha tshi ḽa vha a rabela vha tshi eḓela vha ra ende vhunzhi hashu hedzo a ri dzi pfuki na musi dzi tshi nga ḓi vha ṱhukhuṱhukhu hezwi vha tshi vuwa vha nga ḓi amba zwithu zwiṱukuṱuku vha ri murena ndi khou vha livhuwa vha ri amen vha ri murena ndi khou ḽa zwino kha kha vha kha vha fhaṱutshedze zwiḽiwa vha ri amen mara iyo thabelo yavho vha vhona ungari i nga i nga pandela muya wa wa muṅamelo i nga pandela muya wa muṅamelo hafho hu na vhathu vhane vha dzima vha to dzima na vhana vhavho ndi mufuda wa muya hoyu une wa ṱoḓa thabelo na u ḓidzima dzina ḽa mudzimu nga ḽi ri ri khou fhedza dzimu nga vha ri fhaṱutshedze halleluya ri khou tea u ḓidzima uri muya wa lunyadzo u bve kha riṋe yesu kristo a ri holu lushaka lwa muya hoyu muya wa u fa wa vuwa muya wa u ḓiposa muliloni wa u ḓiposa maḓini ende zwi tshi khou itea lunzhi lunzhi a u sokou ṱuwa na musi ni na lutendo lune lwa vha lwa nga thoro ya luṋonya mara holunoni lushaka lu ya konḓa ndi lushaka lwa mimuya ndi mufuda wa muya u konḓaho muya une wa vha nambatela u ya konḓa u nambatuluwa muya une wa ṱoḓa yesu uri u nambatuluwe ndi tshifhinga tsha u ṱoḓa yesu kristo. vhutshilo havho uri ri kone u tshila ri tshi ḓivha zwa uri hune ra ya hone hu ṱoḓea vhathu vhane vha tenda kha Yesu Kristo. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Amen. Baba vho ngwana vha ri itele thabelo. Dzinani ḽa Khotsi na ḽa Murwa na ḽa Muya Mukhethwa, Mudzimu a fulufhedzeaho, ro vha vhona, ro vha pfa vha tshi amba na dzimbilu dzashu. Mudzimu wa Khotsi wa maanḓa oṱhe, hu na mimuya ine ya ri zwima vhusiku na masiari i tshi tama u ri fhaṱa. Dzinani ḽa maanḓa ḽa Yesu Kristo, Mudzimu wanga, Khotsi wa maanḓa oṱhe, ro funḓedziwa hafha uri ri tea u dzhena kha thabelo ya nga u ḓidzima. Mudzimu anga ri tshi itela matshilo ashu. Kristo nga ri khou tenda zwa uri vhone vha hone vha ya fulufhedzea nahone vha ḓo ri konisa. Ri ḓo ima lutendoni ra rabela ri tshi ḓidzima ri tshi itela uri ri kone u kunda heyi nndwa. Dzinani ḽa maanḓa ṋe mudzimu wa fhungo heḽi ḽine Mudzimu wanga ri khou rabela ri tshi tenda zwa uri muḓinḓa wa Mudzimu wanga wo mutwa na zwivhi. Mudzimu wanga u tshi itela riṋe. Ri khou livhuwa haya mafhungo o ri fanela nahone ri tshila ngao nga Yesu Kristo ri a vha livhuwa. Amen. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Vha hone vhathu vho no khou ri ṋamusi ri khou ṱoḓa u dzhia Yesu Kristo sa Khotsi na sa Khosi na Mutshidzi wa matshilo ashu. Arali vha hone vha imise zwanḓa. Vha ri ṋamusi ndi khou ṱoḓa u dzhia Yesu Kristo. Afha vha nga vha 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 tshi ḓa kerekeni mara vha sa thu ita thabelo ine ya uri ya u dzhia Yesu Kristo sa Khosi na Mutshidzi wa vhutshilo hanga. Dzina ḽa Mudzimu a ḽi rendiwe. Ri khou livhuwa roṱhe ro dzhia Yesu Kristo ndi zwavhuḓi. Ndo vha ndi khou ri ndi sathu ṋea baba hafha ndi ri ndo no vhuya nda amba ḽiṅwe ḓuvha nda ri hu khou ṱoḓea uri riṋe ri vhe vhathu vha u luvha Mudzimu. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Tshifhinga tshinzhi ri tshi fhedze ri khou luvha Mudzimu. Bivhili ya Mudzimu i ri Mudzimu vha dzula kha dzi thendo na dzingubo dzavho. Ra fhedza zwithu zwinzhi ra dzula kha dzithendo na dzinnḓu. Mudzimu vha ḓo ri itela zwithu zwi sa thu vhona. Mudzimu vha riṋe ndi Mudzimu wa mathomo maswa. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Mudzimu nga vha ri fhaṱutshedze. Baba kha vha dzhie tshifhinga.